Шу кхиар бахьана долуш вай къам чекхдер ду мичахь. Халонаш гина вай къаьмнашна. И вайна ца гар, цул хьалха болчарна а гина. Амма и массо а хӀума гинехь а тахана а даа долуш, ваьш ма-дарра чекхдевлла хьадолуш ду нохчийн къам. Дала тӀаьхье беркате йолуш хила вай. Кхечу къаьмнашца хьагӀ яц вай, гӀамалла а яц вай, амма вешан некъ, вешан цӀе чекхйоккхуш хьадаьхкина ду. ХӀинца хӀокху турнир бахьана долуш, хӀинца шуьга и дӀасахилар го хьуна, кегий нах, бераш ду кхуза гуллуш хӀокху турнире. И телефонаш Ӏа даийтий цӀахь, хӀокху гондахь и даийтуш, хӀокхунга ла а доьгӀуш, Ӏаш хилар иза деза ду. Иза деза ду иза. Дала сий дойла шу, Дала реза хила шу. Шу ловзар бахьана долуш, шуьга хьежа бохуш ма бай уьш. Шу ловзийтар хӀокху нахана, хӀокху тхан юьртахошна Дела реза хила. Делахь, со цӀахь вац, амма цӀахь воццушехь хӀара турнир юйла хаьара суна, хӀинца цӀахь нисвелла со дика. Дала тӀаьхье беркате йолуш хила. Мартанхой, Дела реза шуна хила, Дала тӀаьхье беркате йолуш хила. Ца хилча, томан къинтӀера а довла, Дала тӀаьхье беркате йолуш хила гӀуллакх. Расул, хьуна Дела реза. Цхьацца командир хила воккху вай. Депутат бохур вай. Массарна а догӀун, юха а догӀун, алар де дац догӀун. Иман.